Koinei te wāhanga hou o Te Karere e hono atu ai tātou ki tētahi o ngā reo irirangi Māori o te motu, kia rongo ai tātou he aha ngā kōrero o te wā i tēnei āhuatanga o te rāhui whakamohoao e noho nei tātou katoa. Nā, ko te reo irirangi i tēnei rā, ko te korimako o Taranaki, ā, e whāia tonutia ana e rātou ngā mātāpono o te whāriki o te kōhanga reo, kia whāngaihia tonutia ai e rātou te reo me ōna tikanga ki ngā uri o te maunga tītōhea. He ua nui kei roto i te tākotaitanga, mākoakoa anō hoki, me te maita'i anō o te Māori i tā tātou aronga matua ki te ao e noho nei tātou i te wā nei, mō tēnei urutā kaikino. Tāpiri atu hoki ki ō tātou pūkenga auaha me te mōhio anō, te mōhio pū a te Māori ki tēnei mea te manaaki i te tangata, te manaaki i te apori whānui tonu. He painga mō te motu kei a tātou, kei te katoa o ēnei āhuatanga a te Māori. Nō reira, kite ana i konei i te tangongitanga o te matatau o te Māori ki te puta ki te ora. Nō reira, ko te ora roa, ko te ari, ko te koa te waenga matua. ā, ko te mauri tau anō hoki, ā, me, me te mea rā, ā, kua tautoko atu te, te Korimako o Taranaki, ā, i ngā whare kōhanga reo, i ngā kura kaupapa Māori anō hoki, ā, i te mea kei te pāho tonu ko te reo Māori, ā, mai i ō mātou kāinga, i te mea ko ngā, ko ngā kaipāpāho katoa, ā, kei te noho, ā, aumaru mātou ki ō mātou kāinga ake. Ā, nō reira, kei te pāpāo mamao me kī, ahakoa kei te noho tauiti mātou, ko ētehi o ngā kaipāpāo kei Ngāmotu, ko tētehi kei Te Āwera ko au e whakapāho atu nei mai i Whaitara. Ā, nō reira, he hua nui tēnei ki au, maringa nui te pāo atu mai i tōku ake whaituā o Whaitara i tēnei wā tonu. Ā, nō reira e mana ai te kōrero a tō mātou pūreire a Koro Te Uirangi e kīa nei a te kōrero ko, ko, ko te korimako o Taranaki kua wakatūria mō te reo o Taranaki. Ā, nō reira koirā ko, ko te waenga matua a tō mātou rangatira a Tīpene, Ā, nāna tēnei kaupapa i whakarite, arā ko te rāwatai ko Noel o RCS, arā anō ki ko te Zeta to go. Ā, nō reira e ora tonu ai ko te reo Māori ki konei, ki Taranaki whānui. Ā, ko te nuinga o ngā iwi e aro atu ana ki ngā āhuatanga o te kōhanga reo, o ngā whare kōhanga reo. Ka hoki atu ki te wāriki, ā, ki te mana atua, te mana ao tūroa, te mana reo, koia ko mātou te Korimako o Taranaki, e tautoko pū atu ana i tērā āhuatanga o te whare kōhanga reo. Ki tō mātou mahi o te Korimako o Taranaki, ko tētehi o ngā pou o te kōhanga reo ko te mana reo. Nō reira, mā reira tupu ake ai ko te reo Māori ka rangona whānuitia e ngā mokopuna i te reo o Taranaki ki runga i te reo irirangi. Nō reira, kua wā toro atu rā ō mātou ngākau ki ngā ware, ki ngā kāinga o tēnā, o tēnā o ngā mokopuna o Taranaki kia rongo tonu rātou i te reo o Taranaki. Ko te nuinga o ngā kaiwhakarongo o Te Korimako o Taranaki ko ō mātou pākē. Āe, mārama kau atu ana ahau ki hō rātou tino wawata kia rangona tonu i te reo o Te Korimako o Taranaki. Ka waea mai rātou ki au me te whakaoho mai i a au i ētehi wā. Engari ko te mea pai o Te Korimako o Taranaki, kāre i a rātou te tēnei me te Pukamata me ērā atu o ngā āhuatanga o te hunga rangatahi o ēnei rā. Nō reira ko te reo irirangi o Te Korimako o Taranaki tō rātou me kī tino ara ki te whakarongo ki ngā pitopito kōrero o te wā, ki te reo Māori, ki ngā āhuatanga katoa e pēhi nei i a tātou i tēnei wā tonu.